dongkit kam ye so ye jongi ki bala kumai ke bor jongki an pen shailam ye ki khon jong kasinot ibn pauru ke jeng sungu ya ke jinggol lemen dia menteri nong ya sokana biasa di mau sarita union and people lo kejing tentang jengaingo ke jong play Henry abangi pegawai ke jengmong jong ke donut ke jongi udet ye gisya ki bathara ke jingim ke jongi namar kata ka kubur ke khot lang yangi bangin wan sajan jongu da ka donut lay tuju asmi walawan knang sya ka perthe kalau nyem ke jong Jesus wan sya ya ke jingyak ke basyathe alor ke ding na pada ka mesin jong jingge ku khot to wan na di bare ki bathara pat ki bakhya ke jingkin bila tuju untuk Jerjan, sulit ni, tak boleh dia. Musim bulan Sibon kiwe patijaga kita gitu. Kita buat yang kiwe satu jam lebih. Ibon kecingwet tempat ya musim. Nah kebentai simpat ya kesenjam ke bakrau ke balong kecing penjat. Ya kiwe. Kejuk kepot nganyu bae ya ke ikhtiar ke jemu kampus im umlaban le sangat ya hata. Shushu ka ang dok he bato bam jing bam penslo bhai la ka jong ka donut ngan aya me ya ka briso unabot unong Jezreel ka Jezebel ka yang ni kom ka nong penshoy la jong butunga panle ya ka basnyo ka proverb ka bakhat saud khat ka beningkong ka ong ka kenthe ka bastan ka te la ka ying hindre ka babik ka lit no Jezebel ang ni kakanyat yalaw dong tengah. Kaigan ni Jezebel. Ka Jezebel kam ni ka Jew. Hindi la walam ya ka siya Israel la Ahab. Haba ka Jezebel paro natikon Israel.
kijat kikpa jonguhi. Kani ka syai kedan. Bau nabat ubat skam yang hukum ka baulayo. Kadon ka hukum ubat skam yang kena ka hukum. Unang nga bandi yang kena kindau ka baulayo. Syabar nakajat ka kinja ka jongo. Kipra bangai piin. Kabakum ka niru kadon wat hangnya ka ripoy ka bait ka jongi. Kidangdan kirirai kipapat ya kata. Kibamla bandi ya kajaka kabakidan syawai pat syabar jenggawa syabar jenggaranai. Kum kanuksa halempoy hanong pulo hamatan hanong beri hanong taring hathayang pat hakikat tu kan kirai kibangampit. Kibangimla bandi ya kajaka kabangidan syabar na kibriu jenggarai. Kalang kabadan kamban bat ya kakendau kasyap. Nama larang nyemla ban sumar ya kan. Nyindino ya kan. Nyindono ya ka jumlam try. Pat ya ka jingkodor jongka. Pat kata kalong kaktim ka jumblay. Upen ka mo ya lade. Haka hukum ka jumblay. Kipra bagay bayi. Kom kikon ki jumblay tongin kin mau. Pagi dan ki ay haka jingem ka jonga ba jongki. Kabangim la bandino yaki not fosil. Nyimla bandi ka bakaktin ka jong ublay ka hikay. Kan ngamren ka bangingidol. Nyimla bandi ka balang ka bala penhe ka bala pensan yang ni tang namar inuri daw. Yang jing hikay sung kanray ka bangilayo. Idol hikay yang gini bisi. Kaya pensi utobak lagi boong bau jisu umday play. Uday kang ubril. Idang kijinigay babakla, tiba ang gatin ka siyang ubril. Lado, ikap apostol hado. Kakitab sin berpau, kimday bersisya. Kiday kibersubut dor ubril. Kimday kakin ka siyang ubril. Kini kijinigay kimi pat iyaymi. Pan yatno, pan penbaklano. Yang nongrim jeng kakin ka siyang ubril. Dan di bawang bakajing penbaptis kepadang kelum kabian. Kajing penbaptis kepada syukta kamdai kepada kaktin ke jomplay. Ikan kijing ikai ke bakum kita. Ini di para bangit beri pemimpin mau. Bakaktin ke jomplay te kakrenya jadi kijing sisa. Efesus nomor besar kemat kemasan. Kaong. Uway utray. Kaway kajingai. Kaway kajing penbaptis. Uway ublay. Padukwa ya barok. Kakren ya kata kajing penbaptis kabatang gawai kabatang sisian. Agak tim ka jumplay ka syanjur ya kakerteng. Mistik mau kata ka syanjur ya kakerteng. Kakerteng jomno la penbaptis yang ini. Kamsim la kren ya kerukom. Kamsim la kren ya karta pirit dan pilasan. Kamsim la kren ya kejaga hajim na habar. Indrai ka syanjur yang kekerteng. Ujisu asywa ka bau lengnok na nagpertay. Ulah hukum ya kisunran. Bat yang ni uang. Dok hilet siya ka pertay. Yalap ya ka gospel siya ki benria baro. Dapen baptis ya ki haka kerteng ka jumpa. Bat ka jumupon. Bat ka jumupon makmud. Perang gitu. Indai bersyak nino ya kena nongrem jabajing penbaptis. Kabala penbaptis yang berdiaki. La penbaptis yang ni haka kerteng ke jomblay. La syamsyab yang ni, la penskam yang ni, la penkentang yang ni. Haka kerteng ke jomblay. Hatu, idangnya udah thala ya haka kerteng. Kabala penbaptis yang ni, haka kerteng ke jomblay. Di para samlah. Dongin baskam yang katakan nongrem ke pengidan. Nyimla ban kenria no laka. Nyimla ban dino ya ka. Daya not fosil kapag nyimla ban di ya ka.
Ubreu presyan dan bu yang boleh syatran. Bu yang hasil masyarakat. Bu yang boleh kerjaan zero. Hakin yang putih, kiwe kiwan sanor. Saya kerjaan kebenukan kemaan kebalai. Ublay zero. Jadi Muslim tang hadin ka polisi. Kading ka pasyente. Kabamdu ya kenapa? Anja Los Angeles. Ublay lo prislay ka parte ka po nawa. Namar ke jimpoman ke jumpreo. Ublay ulat hang ya kading, da kading ya ka Sodom bat ke Gomora. Namar ke jimpoman ke jumpreo.